n'ubundi munsi mu rugi wanje sinye cyane kuko no kumva uri kwatera induru y'ibihumbi 2 sindasohoka kumva induru n'amajambo maru uri kuranukira umwana uri mu majambo nka yose woshi genda Axel nawe we nibaze ko utavuye hariya ku gatumba muzanye akaboko ngaho anko yakweje suko bimeze ntabyo ndakwagirije ariko nibaze yuko atakintu kimuransaba ngo ndeke kugikora anko nukuri ndibaze yuko ari yerere yabaye cyanda nukuri ntakubeshe aramfashe nabi n'ibitego kandi undura rero ubu atanguye kunyagiriza yuko ndomusoma asikia ntumi ibintu mba yarabinyegeje niba vyagenze gute agaca avuga ngo amahera na yariye atanguye kunteranya na onga wibaza anko ujya jewe ikintu nashaka kugusaba ubinyemereye nari nifuza ko muri no weekend noduga muhira kuramutsa umuvyeyi kandi imisi ni myinshi Axel inyuma y'umusozi ariko ko bifashe gihutihuti hari ikibazo cyabaye oya rero ewe ado ego ure nuvyihoze tuzopanga uwundi munsi ego kubera umugabo wanje ari ngaha anti cyera ariko ndakwereka hariya mu kabati ko ariho nayisize ntabwo niko ndagutungura utoge wa muhungu ubu rero utanguye no kujuri nta miti wigeze uzana ngaha ahubwo amafaranga yanje warayariye ariko wa muhungu ntiwoheba kwiba ubwo busuma bwawe ndakubwira Shed karibu no. Chérie? Sa Chérie, uruhagarariwe ko numva mu nzu yiwanje n'ubwiki kumbe iminsi yose nari hari ngaha hari uruhagarariwe ko nako ndumva ariko amazu yose n'imwe ngaha azi kurabumviriza ingwane hariya ariko sheri mukundamutsa nta mukundamutsa sheri ibyo agenda babaye nta kuntu bari kunzanira igisuma. What? Igisuma? Axel? No. Axel. Ivyo kuvuga n'ukuri shaka n'ibindi bintu. Ngize ukuri. Ango. Tivyo bintu ntakimwe ndabizi. Yarantumye imiti. Narayizaye gashyira ku kabati. Ariko nabwo reka arabyumva. Madame. Uwo muti uri kuratera induru. Wari muti wangahe? Nena mutuye umuti wa demi. Madame. Demi. Ibihumbi bibiri. Ajya amajambo yose numva ari kuravuga. Bari kuvugira inoti y'ibihumbi bibiri. Madame. Igeze n'abasore ngaha. Urazi wewe yagize. Mbega pasina ngaha. Ego ni hard. Ibintu bibiri nizo mvuga amajambo yose. Kumbe wewe narinzi yuko ari we usigaye mu kishingo cy'iwanje. Usigaye turumanye gugu bwanje uko kose. Sa? Madame. Ntahari niwe hari. Niwe bavugwanje. Sivyo none. None indongozi itiragaca bari mu rugo n'ubundi munsi. Mu rugi wanje. Sinye cyane kuko no kumburi kwatera induru y'ibihumbi bibiri.
sinasubira kumva induru n'amajambo mabi uri kuranukira umwana uriko mu majambo nka yose yoshe igenda. Ana yanje ibi bintu ndiko ndahora nafite n'ibiki hageze ku rwego rw'aho banyagiriza ubusuma ariko gamana ndakwinginze ubere umucunguzi kuko simbona n'ukuntu nobigenza. Kresi ndibimubwira uko cyozana icyuka kibi kandi cyane cyapa bituma ntabandanya no kuba ngaha kujya mugore nawe nabonye nasanzwe sha icyo mbona rero kanzobanze nje kuraba wa mugenzi wanje ndamuhanuza ndamubwira kino kintu umvirize nawe cyo yambwira ko nta wundi muntu usigaranye no kwizera. Akse Muyango urashobora kuza tukavuga? Mbega fasi no nyina inga kera yarasari ngaha kiretse barani yagiye nabizi mama gena nyina zenga sawa reka ndamuraye. Madame Bofre nabonye ari mu gikoni sinzi ivyo yariko arategura ahubwo reka ndamuhamagara. Mumpamagarire. Yari warampamagara? Icanga tuvugana. None she kariho warigishika ukaba wagize urugendo rurerure ubu urarusha. Nari mu gikoni nariko ndagutegurira inzima nambara ikibazo cahabaye wari kwihangana tukazogisubiramwo ejo nkabanza nkakuzimana. Bisigura ko inzimano yawe ari ifise agaciro kuruta ikiganiro twagomba tuganirire nga. Nimba ari ikibazo nshaka dukemure, iyo nzimano yawe wumva no yakirana umutima mwiza gute tutamanje kwimura ikibazo dufitane jiwe na mbega hoho kijambo ry'Imana rivuga ngo bagore ubaha abagabo banyu.
wanyubakije gushikuhagarara hejuru yanje kandi nagwaho icyicaro. Madame, Axel, Francine, Ukuri, ndabasabye umwe wese anyugurukire. Igihe nashika nababaye cyane numvise ugwa mu Rwanda ngaha, kandi ngaha rero ngoma mpere kuri madame, ikibazo kiri ngaha mu rugo nicaye, umbwize ukuri utambeshe. Sheri, nta kibazo na kimwe cyari muri runo rugo atari ikiconyene gihejeje kuba, naco nyene ndibaza caheze. Axel, ibyo ni ukuri madame avuze? Anko, kuri nta kibazo cyatari kihari, usibye ko gusa ivyambaye ko kw'ishure navyo gusa nzobimenyera. Ndibaza ko ari ibintu bisanzwe, abantu bashasha bose narumvise birabashikira. Ariko Axel, ariko ndakubaza cyane cyane ivyerekeye ngaha mu rugo, kuko urazi ko nari maze igihe kinini ntari ndahari, usanga mwari mu nduru indenze. Oh, Anko, vyari ivyo kuri uretse ibi bintu ubonye bibaye bunyine mu kanya, bisigaye nta ngorane. Francine, igihe ntari ngaha wowe kubwo wabona ibintu bitunganye neza muri runo rugo? Bofre, ni ukuri je nta n'ikintu na kimwe narinzi. Uyu muhungu nawe aragoye kuganiriza, je ko ari ku bwanje mbona ngaha ata kibazo dufise. So murambabarira igituma ndabakoranije ngaha muri uno mwanya, nagize umutima uhagaze cyane. Igihe nari nshitse numvise amajambo mabi yariko aravugirwa muri ino nzu yanje. Madame, imyaka tubanye jewe nawe wari bwigere wumva ugwama mu rugo rwanje? Ababara nibo baguteka igeragezo. Mugabo mwiza, vyabaye rimwe ntibizosubira. N'umunsi wa rimwe hagize ikiba, nico bituma jewe nawe turuhu urambarira kugira tubije inama. Axel nawe nibaze ko utavuye hariya ku gatumba uzanye akaboko ngaha. Anko yakweje suko bimeze, ntabyo ndakwagirije, ariko nibaze yuko atakintu kimwe uransaba ngo ndeke kugikora. Anko, nukuri ndibaze yuko ari erere yabaye. Mu majambo make rero ngaha tugize umuryango, sibyo madame? Umuryango itangiye gucanamo ugomba gucamo ibiki. Nibaze ko kino kintu tazosubira kumva mu rugo iwanje. Icyo ndabategetse mukundane, sinzosubira kumva muri kumaterana imirago n'umunsi wa rimwe. Ikibaye cyose mwicarane mu rupfasoni mukivugane, cyose ko mugitorera inyishu mumuhamagara tugitorera inyishu hamwe. Mwavyumvise? Fasi mwavyumvise? Axel, nawe urahishe ibyo bintu byabaye ryari? Ni birebire Francine, gusa jewe ibibazo narabimenyereye, impamvu banata n'ikintu na kimwe bintwaye. Sinakubwiye ko ugoye kuganiriza, ibyo bintu byose byarakubaye ko urikawukira. Sha Francine, hari ibintu biba bigoye ingene umuntu abivuga, gusa n'ibintu bisanzwe. Ibintu bisanzwe je baze deja ko byanahetse bitazosubira. So ibyo nakubwiye ko bigoye nzobandara.
meze neza sawa kweli nawe gute sheje kweli ndashimye ndabibona kweli umutagati cyane cyawe nawe umujyi umenyera ningoga kweli none ubu tuvugana ino wose urahari Axel aha nyine ubu hamaze kuba muhira niyo mpamvu nyine nguma ntengera cyane kuri ni byiza sana kweli nenda kubanza usigaye ufite telefone nibona ni ibintu byoroshye cyane kere nyine nibona nyine zagenze neza mbe none wari uvuye warajewe nari nzana nyiri barabara gutya badi twe muhira kagagara je ntandi mabarabara ndandi ngiye ku isoko nca mukuvayo nahanyira ntabwo renda tumbaza naguma niyumvira umunsi tuzobona nafise umwanya ngende mbone naho uba ndabura n'umusire by'umwanya nasi Axel aha ni byiza kweli mbere ubyango no muri weekend zo turata kuntembera dutera nyine reka tugende uharayo muhira zembe ni make he na ucanga aha nyine ha ngo tugere tura safi ewe reka usanga tunabana hafi ni hafi ntarinda nuko usanga tutaba tuhazi neza nashaka usanga nakiragutse aho ikibazo kiragutse cyane Axel karibu rero cyane ngani umuhira nituriki ashinguri ndabona ko ntacyo amaye cyane niyo mpamvu guma witagatira burya nawe ni ubuntu bw'Imana nyene urabona ko nyine Imana atugire neza sha nukuri n'ubuntu bw'Imana kandi we nibaze ko ngaha uhabaye neza by'ukuri sinidoga imirire icyayi uraza hariya ruguru nta kintu twarumva kweri no kuri sinidoga iyo uranabibona sha jana jewe sinokwidoga ko nze gufungura frame nagenda fungura ariko gusa hajya ahantu mba naho ibibazo jewe ibibazo yego kandi cyane none Axel uko nyene kweri mana yanje we oyambwira basi byagenze gute sha urazi nakubwira ujya mugore wa anko afise ukuntu agoye kandi cyane agoye je numva mengo biranante nubwo kinayenze ko ari umuntu afise umutima mwiza ukuntu namubona aganiriza abantu byasanze bigoye nukuri ndakubwira hajya bakuvuga ngo umwenge w'inzu umenye na mwene ujya mugore umubona kujya ntiwomenya yuko muhuye ari ujya aho ubona afise amagorwa amwe ntukubwira je ndumiwe n'ukuri nahenze ko ari umuntu mwiza ameze neza ahubwo mbwira none habaye ikintu cyanda nukuri ntakubeshya aramfashe nabi bimwe biteye ubwoba ukuntu afata sinovuga ngo afata nk'umukozi sinovuga ngo afata nk'iki kandi undura rero ubu atanguye kunyagiriza yuko ndamusoma asigaye antuma ibintu mba yarabinyegeje niba byagenze gute agaca avuga ngo amahera nayo yariye atanguye kunteranya na onka wibatse Axel niyo mpamvu nguma mbona mu ishuri umengo nyine sihuri sha ndumva uri mu bibazo bidasanzwe nukuri ashi ntacyoroshe aha rero wamenya yuko navuga ati umunsi we twabona nzabikubwira ngire nawe ikintu womanura nariyumviriye ko bibwira wonkre narabutse nariyumviriye hano bihera narabutse Axel no kwije n'ibyo bintu birakomeye cyane ati bwanje numva umengo biragoye ko noshobora kubibwira oncle wawe ahabwa ico mbona nta ni telefone ufise mugabo rabo buryo bwose ushobora kuja kuzobibwira mama wawe ngira niwe vyo ukunda ukuntu ashobora kwegera umusaza wiwe akabimubwira jando ahabwo rero icyo cyiyumviro mpaye nicyo
jera inabuze umurongo sha urazi ikintu kihari zikanondera ku ntunkire mu cyangwa y'umubwira muri iyi weekend nyine tugomba twinjiremo ntarenzo shinduka by'ukuri niyo solution mbona nyayo yoshobora kubitunganya byose uramubwira ndazi nawe ntazokwangira kuja kuraba mama wawe asha jene baza yuko ivyo kweri ndazi kazobinyemerera kabisa waruje kumbwira yuko wari unkeneye hari ikintu ugomba kumbwira cyane kweri ibisanzwe rero mbariye nta na kimwe anko urazi rero jewe nukuri naguhamagaye nafise ikintu nashaka kubwira nafise akantu nashaka gusaba sinzi ko wanyemerera mbarira nta na kimwe isanzure nta probleme n'iki anko burya jewe ikintu nashaka kugusaba ubinyemereye nari nifuza ko muri no weekend noduga muhira kuramutsa umuvyeyi kandi imisi ni myinshi Axel inyuma y'umusozi ego ko bifashe bwihutihuti hari ikibazo cabaye wapi yangu nta kibazo kirimo reka jewe burya n'irya mbere maze igihe kingana nk'uko ntabo ndi kumwe n'umuvyeyi Axel icyo nibaza yuko ntukwaka uburenganzira bwuza kuraba umuvyeyi ariko rero sinibaza ko uzokoroherwa none ko mbona ari iminsi ibiri gusa ya weekend bizokorohera koko kwa mbere uzoba wagarutse uje kw'ishuri ako nukuri je nta kibazo tereka kuduga umusozi kuri je n'ibintu bisanzwe ni kuvuga ikintu kihari nzogerageza sishobora gusiba kw'ishuri yendi nzofuma nzinduka mu gatondo ka kare nimbyuke saa 10. Okay urakora nk'intare rero nibaza kuzoca uzinduka ugenda ejo mu gatondo ashije mu gitondo aho bukera duca nzinduka sawa rero ikindi nacyo wangu ni kuri merci bon yego murakoze kandi cyane cyo numva ntambiye kuryoherwa none Axel uzi ko atabundi mwana w'amaraso mfise atari wewe ni iki wonsaba ngo nirigwe ndagutonturiza umutima basha ya vraiment kweri ash nawe urabinyeretse no mu uyu urabunyaragase nta kibazo na kimwe sawa sawa yego anko reka rero ndabasige ngaha jewe hari utuntu nariko ndakora hari nta kibazo na kimwe sawa sawa umuntu yahora ahegayemo bashari wanjye umeze neza ameze neza turashima namubiri gutya nanjye ni sawa none ko wampetse inyuma y'igihe kinini ngarutse ubu mvuye Canada
niyo mpamvu narinda telefone kugira ngo dusubire kubona birangiza bakumbuye cyane. ubu tuvugana none wewe bihe Narishitse ngaho mucankuzo ubu nyene tuvugana. ariko nawe uri umwana mubi Umwana mubi gute? nta no kunteguza kweli Nari mu bintu byinshi uraza nawe ko mu bintu by'indege yuko batihuta, ariko ndashyitse ndavuga ati reka mu telefone numva umushiri wanje ko akimeze neza cyane ko nari nkumbuye kukubona. oya rero yewe Ado yego we nuvyihoze tuzopanga uwundi munsi yego kubera umugabo wanje ari ngaha